le Konoe. Le Konoe, ne cherche pas à deviner quelle fin les dieux ont bien pu nous destiner. Le savoir ne ferait le bonheur de personne. N'interroge pas les calculs de Babylone. Oh, qu'il serait préférable de s'incliner, quoi qu'il arrive, soit que le ciel nous accorde de revoir plusieurs fois les neiges de l'hiver, soit que celui qui maintenant brise la mer, tiré nienne sur la môle qui l'aborde, ait été le dernier marqué par Jupiter. Crois-moi, filtre tes vœux, que ton âme assagit, mesure ses espoirs au cours bref de la vie. Tandis que nous parlions, le temps jaloux a fui. Sans croire au lendemain, saisis-toi d'aujourd'hui. Allolius, modulé sur un rythme nul autre emprunté, mes chants retentiront dans la postérité. Loufier de la première mon heureuse aurore, je suis né près des flots dont le fracas sonore, dont le déclin des genres par la brise emportée, des horizons lointains emplit l'immensité. Pindare, Simonide, Alcée et Stésichore ne sont pas oubliés, malgré qu'au premier rang, Homère, le plus vieux, tout aussi le plus grand. Les vers d'Anacréon nous ravissent encore, et Sappho vit toujours. Le frisson pénétrant qu'elle imprima jadis aux cordes de sa lyre fait vibrer en nos cœurs son amoureux délire. D'autres femmes qu'Hélène ont brûlées dans leur chair, y prises d'un amant pour sa riche parure, pour sa nombreuse suite ou pour sa chevelure. Plus d'un habile archer vécu avant te serre. Le beau ciel d'Ilion pleura plus d'un pillage avant que Déphode et le farouche Hector fussent tombés blessés dans le sanglant décor en voulant disputer au honteux esclavage leur épouse pudique et leurs petits-enfants. Autant que Sténélus, autant qu'Idoménec, pour ses exploits guerriers plus d'une âme bien née, d'un poète sacré mérita les accents, car Mars faisait briller sa divine étincelle au glaive des héros, avant Agamemnon. Mais la muse, loin d'eux, ayant ouvert son aile, ils se sont engloutis dans la nuit éternelle, oubliés pour toujours, sans regret et sans nom. Le brave mort dont nul ne garde la mémoire diffère, hélas, bien peu du lâche enseveli. Je ne souffrirai pas que l'envie oublie dérobe impunément tes vertus à la gloire. Je ne manquerai pas de clamer dans mes vers ton grand nom, Lolius, toi dont l'âme éclairée plane sur les faveurs du sort et ses revers. Tu viens différent l'immonde curé, de l'or qui corrompt tout, et tu sais châtier l'avarice et le vol. Juge bon et fidèle, à plus d'un consulat ta droiture t'appelle. Toi qu'on vit repousser avec un front altier, les coupables et leurs cadeaux, toi qui préfères l'honneur à l'intérêt, toi qui, victorieux, te redressa devant les factions grossières, voulant te résister. Des bienfaits que les dieux ont daigné t'accorder, tu profites en sage. Comme loin de l'argent, tu cherches le bonheur. La dure pauvreté n'abat point ton courage. Plus que la pâle mort craignant le déshonneur, tu donnes cet exemple à mainte âme flétrie. Mépriser les dangers pour servir la patrie. À Delius. Souviens-toi, Delius, dans l'épreuve et la peine, dans les félicités que le sort peut t'offrir, de conserver une âme également sereine, car il te faut mourir. Soit que ton cœur s'entrève et languit de tristesse, soit que
loin des tracas, tu te sois réjoui, buvant, couché sur l'herbe en des jours de liesse, le falerne vieillit. À l'ombre hospitalière où frémit la ramure, du peuplier d'argent et du pain orgueilleux, au bord de ce ruisseau fugitif qui murmure, dans son lit sinueux, ordonne d'apporter les parfums et l'amphore, et du riant rosier les éphémères fleurs, heureux vivant, tandis que le permet encore le noir fil des trois sœurs. Il faudra le quitter, ton domaine splendide, ta villa que le Tibre arrose de flots d'or, il faudra la quitter, un héritier avide comptera ton trésor. Qu'importe que tu sois issu de race infime, ou riche et descendant de l'antique inachu, ou bien sans autre toit que l'azur, ô victime d'un implacable Orcus, nous sommes tous poussés au même précipice, car de l'urne sortie, notre destin mortel nous jette tôt ou tard dans la barque qui glisse vers l'exil éternel. Acestius, le zéphyr a chassé du ciel les noirs nuages. On a remis à flot les carènes des plages. Le rigoureux hiver fait place au doux printemps. Déjà, le laboureur ne veille plus à l'âtre, et le libre troupeau gambade autour du pâtre. La blancheur du friment n'attriste plus les champs. Sous le croissant d'argent, les nymphes jamais lasses dansent d'un pied léger en se joignant aux grâces. C'est Vénus qui les guide, elle conduit le jeu, voluptueux et doux de leur taille flexible. Les cyclopes sont prêts pour leur travail pénible, cependant que Vulcain met les forges en feu. C'est bien cette époque heureuse de l'année qu'il sied de parfumer sa tête couronnée. C'est maintenant qu'à Faune il convient d'immoler l'agnelle ou le chevreau, selon qu'il le préfère, sous les arbres sacrés, quand leur ombre légère vient sur le dieu rieur doucement s'étaler. La pâle mort, au palais comme la chaumière, heurtant avec le pied d'une égale manière, confond le misérable et le roi tout-puissant. Opulent Cestius, notre brève existence nous défend d'escompter une grande espérance. À nous donc de saisir le bonheur en passant. Bientôt, le froid de nuit que le séjour démane, recelant son horreur, pèsera sur nos crânes, car Pluton nous attend dans l'antre du destin. Quand une fois pour nous ces portes seront closes, nos fronts ne ceindront plus la couronne de roses. Tu n'admireras pas avec ton œil éteint la tendre Lycidas dont brûle la jeunesse. Nous ne connaîtrons plus les heures d'allégresse où nous tirons au sort un roi pour le festin.